Bunango so August next year. August, and I think this one should go out with my people. Yes. Nyaribari Chache. Muranga Kiharu constituency. They are paying 500 joka. Omwana osoma. Igo mwalimu omwako mugima 500. Igo minute omuyoli na 2000 yae mwana akolete school. Jiriburenga? Ibere. Miakene mwana akolete school. Ane uniform yoko konya kogora. Negetabwa kende ketake. Mine next year, and I want to have a go libabu ati record yebuya. Bunango so ekerogo iga. Mwano nyaribari chache tabwene tikoro jibesa gusome secondary. Nabe kunyarekana. That one can guarantee. Yes, it is happening in Muranga. Alama is doing it 500. Alama ngwaka na bwe. Njengo lange principles ya babonsi pia meeting yentangani. Kwa hiyo capitation hiyo mwana ojiribu 22. Haya, ntebi niki chemistry school nendagera. Usina bali mutagete tokolele chai banya kunyu, which is okay. You will do it kuruwe pocket yetu. So we will basali elito toko jibe kamo, jibasali tole gocha kurwa, to more jibe ze school wechio, muigoli eleno kogore uniform yo mwana uche school. Iko. Thank you. So from next year August, munango so aiga. School fees nyalibali chache free. Abana baite bagosoma free. I've tested it, I've done it keoke. Banda ba check. We didn't charge these kids any coin. Capitation inejibesa chitwale gwakana. A difference yale ngen kebo besana. So the fees iga nyalibali konyerusio na bekonyalikana. It has happened everywhere. Selasia, Dismas Barasa, Alama Nakuru, Mogako Miyasana, Yega, Didi Nyoro. So we are telling up, it can happen. It can happen. And we are not even going to say, oh, Tigatoganyake. Buna togo so aiga. A budget yeriba cross. Nero immediately to cross. Eliba go cross next year. Buna togo bato manga iga. Nero toko rustuire school. Igo. Mwibole yo mwana ngakresi mketo yango ngamba nae. Kama wante. Totaiwe mushima berunduga. Toko to muchibesa kuri school sana. Tango kora tole. Aba alimu mbaroche kabisa mwanafunzi akwere school chibando yaraso. Again no tumuchiri bubere cha motivation. Omanyete no boibi nande I think imba address tiekaro and this one I say thank you for sending your mongino your listen Alliance girls lego charge abana bande school fees. I think ogamba nakole tegento kengenjo mono. Ekyo atawene tiko gekoro yoka Nairobi teje school ejeto gaiga abaigori bachandire ngori bakwanda condition mugondo egero mwana ira nena 2000 yaba ya motivation gose ya tuition tutorial igaiga seto school mo jumbata bege tistima ngayiba ko chigosomera tuition tiga gosumbua abaigori ekina kitu choto teneneli kerato mapema sana. Ekole kanenya libali chache. Obu yege ntonde gasinya chaga mbete. This is the this is the door ya This is the door ya gusi. In fact I'm stepping in ko correct your mess here. Toronge yebinto muna bya bwenete ko. To be the best thing. Na and to make it worse. Onyole president Matiang. Wa. Alafu na nje birundu ninje mbwate tabanta. That is why Marshall Plan that we are putting in Skurumbosa, manganeji nyagitali abangina abago jibasa bujibesa lede card etoko jibeke budget into ejeito under socio kit yebesa elion CP tokora abangina abanyore card bararwaligwe na tokorigererie miaka elitoranyare gokonya ababande to ba support bakanire partially tokokore gento ekoro on a scaled manner so that depending on the needs chiegi family often simbara you need to support them kabisa but yabona kwa ujibese chikwabunja kwa nda kwa kana na shagalia kwa baya uchiriji yabosa chibese chiabo kwali kwa sogelie budget kabisa. Next roads chiro chire anga no muchumbi omanyete loads noto ibeiru chibese chinyinge sana so munyaribali church omanyete besides CDF jibesa njiro chikuru kera na partially cooler chibonete cross chipale chicheito the rural ones the rural loads those rural loads they allocated money
kabisa chipara chinyinge chichia milioni 5 milioni 10 milioni 5 milioni 10 baewa mututeno mujumbe une pale ko pale ngiega ya 50 million 100 million yo korosie la up to 3 million buna bono what I was following up is kilometer chitwale konya goterero 2023 no mujumbo you 2024 2025 ngaichia chiete nga Nairu 35 kilometers, Nairu 50 kilometers. Where are they? Where is the money from 2013, 2014, 2023, 2024, 2025? Where is that money for those lots? So if I say go to mu ali kera onjo kamagego kwa nalia epara ya change wo ni kilometer 10 ora aragira ucha neji besonga ina abantu baitu. So those lots are not there. We don't know where those kilometers are. It is the last year after twakurete. The last year tusiegetiga nalio mondago seo kagaiga ngankronchi nkalipara where are the 3 years twakobegete nande to make it worse oli togoteba nerendo bwenete kwenda torose chipara oyo nero bagoteba orangelende ne serikali ero oyo nero guikaransa sichibesa chipara chikobagwa as parliament nero le committee member ye chipara kaki no abandi kibakonyora babusoro barosi babanyakundi barosi ahito kuraro rubusoku urarosi no ne kilomita iberere mitengo sinyunde 4 years go sinyunde chikilomita arosi kaki no nyenkoru kegati bakalia nyamwamu lo kilomita ibere tora tuchikonyora rubusoku me na rajafe tingo agachaji para na etororo ra 10 osorongoro shali na etororo ask me na etororo iga otari serikali oyibono abu mbali yangen nere kubua bunari cross no monene bwense oyoga oyu abu mbali wikaransa committee yiyo kubaka chibesa chipara mbayo neroro esukuru nengia lakini bono oranyoro mwana oli omanye tori oli nere ntagitaka kyale gutigana no standard 6 eche to ni chingo koga iga omanye ko konjo kana nero gwachora akorendere chibesa chiao akorendere chingo kechi ya sambire bigote no torago no torago mheshimiwa itogokora Ruto nacha gusia nanye gali matiangi njirende tuvendu ku kasa chinats kusamana intact ase ndagotebia nyegeria na nyegeria enda yabantu akanyora kende because ase just to say the truth okoragera kora kuna bataka bantu bagotene na para ali mambia they will come bange no yo ito bono tubwata atoganyete buna gotema nyamware kuja torangeri no ninje bono birundu ngocha gochaka nabe kire ni kozi no magendera na akali na gwege ntukiane na nyakoganya rende to kunyara ase mugusie ikire omekirie decision taibo omekirie decision a decision yo katobwate etogoteba one time nande one time ye ige kuru umo president bakanze birundu aye ochinse ga babana ba minto na bubarorora ba MCA mbali bwati mbukongo bati kurugoro mpaka asende igeiga one time onye tori jubiri serikali ekorozi yo muzike Fred Okengwe Matiang'i ayo gotungusa magega sindio ntutagetie kara gwa kesimi orachi ko ateunga yaya njabono tindi pati eyo kara kere pati leader yane entebi gosengo kwana ande nae igaiga kore gusi nabono tokwe wiper turugo tokwe sijui DCP turugo tokwe gose independent sawari ere njere yemo it is either you are in Jubilee gose you are not in politics igojuka story ende ya nga Matiang'i chiko kwanera Karonzo amo mujumbo ogetutu confusion tebet ko buna to kolete tu ahaki ogocha koboka mhambio no ulikuwa bugete nkomore nyatari kugwakera ere ekare bobe dikora jaju ga kenenge so njati yola tenga kendongera algo sa gosuki omoske Matiang'i a decision ye amegeti ku 2024 2025 2026 we are only waiting for election simple igen ndiyo katwata getento mwa abante mekora bago china ne interest nga baso irega iga bachigo to gotwika mutwari bachigo kwanerwa bachago post Matiang'i ba eto tageto mondo to mate track record yae inje birundu nona renge Jubilee 2017 je birundu nona renge TNA 2013
je birundu nona arenge tuo tumatiangi kalo omopie bo mo gakanya chai nonde university ngwa kasiasa so 2027 je nonde Jubilee alia sa gago tebanga totani left je nonda abu left story ene nga tiganda kwa nene patiri den asematiangi te batani left tu no to left to ganye tebe light no to na to tebi mambi buna ntebi ga minyokyo monto yo ese gimbwate te mate ga etoganye te baisegeti tinta kitomente wasturusia siku iki ndokokole shoga asante thank you so much thank you much dona bona lego te yabantu ba minto in a very polite and humble way tiante yabantu ba minto 2027 ese gimetole ese gieye tali ese gitwa yalekeire into abanyene ese gieye nesegi yomugusi gotenena kobaru asense ya Kenya ni ntutokale obogambi bogocha gusito boroche igabwarorekanire alafu manye kuigwa abantu mbali bagokoraki bagopinga lakini asa magenderero 2027 egazi erintagete gochabagaiga gochakira abangina bechiro gochakira jiskuru gochakira jipara gochakira gokonya abana baito bakuiberu chigazi bagwaka ni gujibeza mbako iwe gazi kuchakira chigazi ito chiao nigwe ngakirekura 2027 mbaro serie gazi ito. Thank you so much. Yamuna sana. Asante. Asante. I'll keep following. Yes. Na magana ga saina tukonya libali chache. Thank you. Bagusima spim yamuna sana so korechinga kichino go follow kwa times. Njina wangu ngamuletera kumuleta mungwano yoga. Egera munyalo komutegerera. Nonde bwensi ulisikale kupulikira okivo jumbe. Intake tuche platform no mushimya birunda agocha. Okuana ninge chokora abananchi. Be constituency yawo. Onege gatwamenyere nga irinyali bali chache. August wakana school fees teyo in all day schools. No day school. Thank you so much. See you next time. Yamuna sanya services. Thank you.